March ni 15, 2025, Sabbath ni, kar khata ni sarina ni, Lalpan a mite chhinchhiahna ni kan lo thleng leh ta. A va ropui em. Kar hmasa Sunday khan Lungleiah ka va zin a, kan chhungkuain, ni nga ni, nimin piah khan kan lo hawng a. Lunglei ka cham chhungin ka khaw hlui mah ni se, hmasawnna ka hmu tam hle mai a. Leitlangpui a chul dawn lo han tih te leh, Leitlangpui kan vangkhua tih hla te kha ka ngaihtuah a. En teh Hmar tlangpui saw tia Hmar lampang an phak loh zia hla an phuah te kha tunah chuan lo ṭhang harh ta a. Lunglei khawpui chu traffic pawh a buai lo va, one way an lo siam zung zung mai te khan traffic jam awm ve meuh lo a ni. Tichuan dawrkai te, hei thil eng emaw leiin ka chhuak a, dawrkai te an polite em em mai a. Thil chhe te pawh an tel khat pawh lei la, ka lawm e, an ti thei zel mai te saw, a hlimawm, a lawmawm ka ti a, damdawi pawh lei la ka lawm e, an ti a. Civil damdawiinah erawh chuan mi kan tam tawh hrim a, lawmthu inhrilh sen kha a ni lo va. Chu tih lo private dawrah chuan lawmthu ka dawng deuh zel a ni. Tlemte, man tlemte pawh cheng 10 man pawh lei la lawmthu ka dawng zel. Lawmawm hle mai. Amaherawhchu ka kal lam kha, kal dawnah ka motor kha upa lam tawh ni vangin ka check tir a. Water pump te min thlak sak teh u, hei tui so ṭhin a ka ti a. Ka pu, water pump a chhe lo. Hose pipe hi tlemte leak a nih hi an ti a. A min thlak sak a. Water pump chu thlak ngai lo a ṭha an ti tlat mai a. Kan tlan ta a, mahse lo ṭha aw zawng lo mai a. Kal lampangah Sialsuk kan thlen chuan motor a thi ta tawp mai a, tui thun a ngai a. Ka inthun phei ta zak zak mai, haw lam kha phur khawp mai a. Mahse engemaw ti tiin Pathian min hruai a. Vawi 10 chuang vel tui ka inthun chuan kan rawn thleng phei ve leh mai a. Nimin khan an siam tir ka tum a, agent-ah, NBE-ah sawn ta. Mahse, Holi lo ni a, lo siam thei lo va. Aw, holiday chu vawiin zawk hi sin mawle. Te ka rilru a awm a. Nimin kha Holi chu, vaiho Holi chu ni la a. Holiday chu ni lo sin mawle te ka ti rilru mai mai a. Remember the Sabbath day to keep it holy tih te kha ka rilru a awm a ni. Inrinni zawk kha Holi-ah, anmahni calendar-ah khan Holi lo ni miau mai a. Vaiho Holi an rawng thehna ni. An sawi dan chuan Holi lo chhuah chhan hi a dik nge dik lo ka hre lo, ka hriat hi fuh lo thei a. An Pathian nu thineihna, thineih ṭanna ni tih ang deuh ten sawi a ni ṭhin a. Engpawh ni se kha chuan engpawh ni se, an ni ser, Hindu ho ni ser a ni tih kha kan sawi sei duah pek a nih chu. Awle, vawiin Sabbath School zirlai kan zir tur hi March ni 15 aṭanga ni 21. Vawiin aṭanga zirtawp ni, kar thar zirtawp ni thleng tur a ni. Dikna leh hmangaihna, thupek ropui ber pahnih. Thupek ropui ber pahnih kan zir dawn a nih chu. Tunkar chhunga kan chang vawn tur chu, miin Pathian ka hmangaih e tiin a unau haw si sela, amah chu daw thei a ni. A unau hmuh tawh reng mah a hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai loh chu engtin nge a hmangaih thei ang? Johana thawn khat bung 4 chang 20. A ṭha hle mai. Tunlaiah unau, Pathian hmangaih chu sawi lo, unau pawh inhmangaih thei lo kan tam tawh khawp mai. Pa fa pawh inhmangaih thei lo. Silai kah tuma inveh te pawh an awm tawh a ni. Unau piang hmun ni si, an insakah intai ran mai te pawh an awm thei a ni. Tin, eng emaw hamṭhatna dawn chungchangah pawh unaute itsik ran mai te, Hi ka chanpual ni se, ka unaupa chuan chang ve lo mah se, tina rilru pu te pawh hi kan awm thei a ni awm e. Miin Pathian ka hmangaih e tiin a unau hau si sela, a ti a. Unau kan huat si chuan Pathian kha kan hmangaih thei lo. Engtin a tih kha, chutiang titu chu mi dawthei a ni. Dawthei kan va tam dawn em, ka va dawthei dawn em, te ka ngaihtuah ṭhin. Unau inngeih dial lo hi va ṭha em tih te kan sawi ṭhin a, mahse, inngeih dial dial lo hi kan tam em em tawh a ni khawvelah hian. Unau inbe thei miah lo te an awm tlat mai. A unau hmuh tawh reng mah a hmangaih loh chuan, unau hmuh reng pawh hmangaih loh chuan, Pathian a hmuh ngai loh chu engtin nge hmangaih thei ang? Nang ka channel lo thlirtu hian i unau, i pianpui unau ni hmasa ber phawt se. A dawtah chuan i kohhran unaute lo ni leh ta se. A chipui te chu a tam lutuk a, kan sawi seng tawh lo vang a. Hei, Ralte kan ni a. Ralte kha ka unaute ni vek dawn ta se. Ralte, Hmar, Paite, Pawi kha ka thlah khat kan la ni zui leh nghal a. Unaute vek kan ni. Kha zawng zawng ka hmangaih tur ka nih chu. Sailo, Palian, Zadeng, Thangluah, Rivung, Chengkual, Rokhum, Chawnglul, kha ka thlah khat an lo ni leh. Khatiang zel kha tam mai tur an sawi seng lo vang. Ka nupui Sailo a nia, kei Ralte ka ni. A Sailo zawng zawng inhmangaih a theih lo, Ralte zawng zawng inhmangaih pawh a thei hek lo a ni. Mahse, kan zirlai pu chuanin, hei hian unau pianpui mai pawh ni lovin, kan hmuh theih kha kan hmangaih tur a ni, tih ang khan min zirtir duh a, chu chu kan la zir zawm zel dawn a ni. Khawvel tawp hunah chuan Pathianin thil engkim a chingfel vek dawn a ni tih ring ngam tho mah ila, kan Kristian kan nih angin khawvela kan la chen laia thil kan tih te pawh, kan tih te hian pawimawhna la nei tho tih erawh kan hriat a tul a ti a. Nimin khan kan nau pakhat, kohhran upa a ni a, a dawrah ka kal a, a inah ka kal bawk a. A dawr kha muk hle a, hmun hnih hmun thumah Aizawlah dawr a nei a. A ina kan kal chu, a in ka fang lo a, amaherawhchu a dawr, a in hnuaia dawr chauh kha ka kal a. A zau em em, chhawng sang em em mai a, Babel in sang chen kan tih ang hi a ni awm e. Kawng aṭang chuan thlir a chung kan hmu thei lo ang. A tawp kha tih tur khawp. Awrpuar thlir tawk an tih te, lukhum tlat tawpa thlir tawk an tih ang mai kha a lo ni a. Ropui em em mai a. E khai, ka va lawmpui che ve aw, ka ti vawng vawng mai a ni. Chu chung chuan in chu Pathian thu hriltu ropui tak, chanchin hrilna atana inphal em em kha a la ni zui a. A chung zawlah futsal ground siam te la tum zui. Turu lutuk, ka famkim seng lo a, ka famkim hman lo a. Kimchang zawka fan leh ka chak khawp mai. Chu chu engmaw i sawi chhan kha. Khawvela cheng kan la nih lai chuan kan thil tih te hian pawimawhna nei a ni tih a ni. Kan eizawnna te, kan thil tihna kawng tinreng khan pawimawhna a nei. Kan hna te kan chawlhsan mai mai tur a ni lo tih kha a pawimawh a ni. Nitin eizawng tur kan ni a, in sa chu kan la sa zel tur a ni. Pastor Lowry kha 1959 vel em mi Mizoram a lo luh kha, a hma hret em ni? Khang lai vel engtik kum emaw khan, a rei tawh takah khan. Aw, ka pian hma lo lut a ni ang. Tah chuan Bangla a sa ta, Sewindei tlangah. Tun thlengin la ṭha em em a. A rod leh cement leh balu an chawhpawlh te, cement te, balu te kha, Sairang balu a sil vek an ti a ni. Tikhan tun hnaiah sikul a sak te kan han hriat a, a concrete kha a chang em em a, rei tawh mahse a hnip mang e tih awm lo reng reng. A ban phei chu phawi thei dawn tan tawp tawp mai ni. Awle, ni kan sawi chhan kha, kan thil tih kha kan chawlhsan tur ni lo. Isua lokal kan nghah lai hian. Pastor Lauri chu, Isua lokal dawn ti ei puang, ei puang a, in sak la chu uluk em em a, ti, in ṭha deuh aṭanga Isua lo hmuh ka duh lawm, a ti a, ti a ni. Ṭha khawp mai. Kan nau ka sawi pawh chu in ṭha deuh mai aṭangin Isua lokal a hmuak dawn a. Kha in kha tlan chhuahsan hun te la awm dawn tih pawh a hre reng. Mahse, a bungrua te pawh an load seng lo, ka kal lai pawn trip hnih hi kan load hman dawn lo, vawiin chu kan zir tawp ni bawk si te ti a. Awle, ka lawmpui ni kha mi kha, ka it sik lo a ka lawmpui ni, ka unau a nih vangin pawimawh khawp mai ti ru. Pathian pawhin a tih tawp mai rem a la ti lo. Indona ropui dan tena a phuar vena chin a awm avangin, tam tak awm tho mah se thil ṭha lo leh hrehawm tawrhna thleng kan hmuh te hi tineptu ni tura hman theih kan ni lo tihna chu a ni chuang hauh lo. Heng te hi kan theih dan ang anga tih ziaawm leh a tuar te pawh ṭanpui kan tum tur zawk a ni. Dik taka sawi chuan chutiang tih chu Kristian kan nihna anga kan tih ngei tur a ni, a ti a. Harsatna leh manganna tawk te reng reng kha kut kuang kuahsan mai lo tur kan ṭanpui tur a ni. Ṭum khat chu Zotlang aṭangin Zarkawtah ka chho dawn a, ke in ka chho va, zingkar a ni bawk a, dar 6 bawr vel niin ka hria. Nge ai hma deuh nge ka hre chiang tawh lo. Tah chuan Presbyterian Biakin Dawrpui Vengthar bul step chho hian pitar pakhat hian chhangban a her tir kha a lo phur a, em khat hian. Kal tau tau mai a, kei ai upa fe ni tih kha ka hria. Ngawi rengin a hnung aṭang chuan a em chu kan lak sak dul mai a, ka goki ka chhuang a. Ka kal ta, "Aw, aw, ka ti nge, ka ti nge. Khawi, khawi, khawi ka lo phur ang," a ti, "Aw, ka pi, khawi nge thlen dawn," ti a, khi a hla tawh hin khi lai mai khi ni ti. Ka pu chho ta. A tira ka lak kha chuan zang viauin ka hria. Step 30, 40 kan kal kha chuan a rit tawlh tawlh deuh a. Kha pitar kha chak mang e aw ka ti a. A chak deuh a, a inah chuan kan an lut dawn tiang ka pe ta a. Lawmthu mi hrilh ta a ni. Ka kal pel thei reng alawm kha pitar kha nge ka pui a ngai hleinem. Ka ba hleinem. Ka ti ni mai thei. Mahse kan zirlai chuan ka ba ni. Min ti nih chu. Khatiang mi kha kan ṭanpui tur a ni. Hei motor khalh mi a nia. Mi kal a ruak, motor ruak a nih chuan han phur ei lo kal ve duh em han tih hi ka hrat ta hi. Ka insakna Eden Thar mawng aṭang phei chuan BSUP aṭanga chho tur hi ka phur zauh zauh a ni. Hman tuk, a nimin tuka ka zuk kal phei chu. Nu pakhat hi lo chuang ve ta che, ka ti a. Lo khawp mai a em nen a rawn lut a. A chhakah nu pahnih an lo awm a, min lo beisei khawp mai kan phur leh a. An lawm em em mai ni. A va hlu em! Cheng tam tak man a ni. An lawmna kha ka dawn chhun atan chuan Kristian kan nihna kan tih tur a ni, a ti a nih chu. Kan sawi tawh ang khan hmangaihna leh dikna, dik taka thil tihna, dikna han ti hian dik taka thil tihna hi kan thil kal dun tlat a ni a, khawiah mah mah hi la, a khawiah mah mah hi lak sawn thei a ni lo, lak hran thei a ni lo. Pathian chuan dikna ngaina a, chuvangin Pathian kan hmangaihna a nih chuan dikna pawh kan ngaina ve ngei tur a ni. Dikna kan ngaina tur a nih chu. Ṭum khat chu, cheng 200 tlang hian, thil en dawrah khanin cheng 200 tlang kha ka pe a. Cheng 100 man emaw ni kha ka, cheng 50 man nge ni, ka cheng ta lo ka lei dawn a. 250, cheng 100 tlang pahnih, aw ni lo, cheng 100 tlang leh cheng 50 tlang mi rawn kir tur kha a ni a. Mahse, cheng 50 tlang pakhat leh cheng 100 tlang pahnih mi rawn kir a ni. Ka sawi sual lovin, ka sawi sual leh maw ka chiang tawh lo a, rei tawh deuh a. Tah chuan, "E, ngawi rawh, ngawi rawh," ka ti a. "Eng hi?" a ti a ni. Phawk khawp mai a. "Kha, 100 hi la leh rawh," ka ti a. Saw Sumsui bazar-ah sawn ni nghe nghe ni. "Cheng 100 hi la leh rawh," ka ti. "Eng ti nge?" ti, mi pe sual ti hre reng reng lo va. A bul mi khan, "Cheng 200 pe che a, i kir tam lutuk alawm," a ti. Bus-a kal mai tur kan ni tawh nghe nghe a. Ngawi rawh, ngawi rawh ka ti a, conductor khan min hriatthiam a kan ding a. Awle, chu chu maw chhan dikna kha kan ngaina tur a ni. Cheng 100 mi rawn kir tam khan e, ka hlawk a ni maw? Ka thil lei chu, ka va lei hlawk em ka ti ni mai thei. Mahse ni lo, khatiang kha ni lo. Khami kha la ta ila ka hlawkpui reng reng lo vang. Dikna a pawimawh a ni tih lai kha a kan sawi tel duh a. Tin, Pathian kan hmangaihna a nih chuan keimahni pawh kan inhmangaih tawn theuh tur a ni. Pathian kan hmangaih a nih chuan keimahni pawh kan inhmangaih tawn tur a ni. A har khawp mai, chhungkua pawh inhmangaih tawn a har a. Pa fa pawh, unau pawh, nupa pawh, nupa te inhmangaih lo an va tam tawh em. Mi thil chik deuh te a hria inti te phei chuan, hmeichhia pawh pasal te thlim, pasal te uire san, mipa pawh, nupui te uire san hi an tam mai te chu ti am le tak tak nge ni lah ka hre lo. Hmangaihna dai zo tawh an ti a ni. Keimahni kan inhmangaih tawn theuh tih kan lantirna tur kawng khat chu kan bul vela awm te ṭhatna tur kan ngaihtuah sakna hi a ni. Kan bul vela mite tana ṭhatna kan ngaihtuah tur a ni. Ani chu ti an awm se, keimah hi lo chang zawk teh ang ti theuh kan ni. Contract hei, party-ah hian party ther hlo ti mai ila, contract te te hi awm ve a, unit thaw awm tawk te, block thaw awm tawk te, party hian a siam ve ṭhin a. Chungah te chuan a chang hmasa khan chan zel an duh a. A chang ve lo party mi ni ve tho te kha an kawn ngawih ngawih a ni. Khatiang te kha a awm thei, a awm mek bawk, awm zel bawk ang. Kha kha kan Kristian te kan tih tur a ni lo, ti a ni chu. Midangte chu retheihna, inrahbehna leh rorelna dik lo rawngkai eng chi pawhin a tih hrehawm a nih chuan, anmahni ṭanpui kan tum tlat tur a ni. Kan tunkar zirlai tur hi a pawimawh dawn khawp mai. Midangten rahbeh an tawk a nih chuan kan mit kan chhinsan daih tur a ni a, a ni lo. Midangte rahbeh a nih chuan kan mit kan chhinsan tur a ni lo, ti a ni. A tam mai sawi tur, a tam hle mai tur. Midangten harsatna manganna an tawh lai. Ni nga ni kan lo haw phei chu Aizawl Lunglei aṭangin Sialsukah mitthi kan rawn ral hawng a. Chuta mi pakhatin a sawi chu, an chhungkua kha an rethei em em mai, nu leh pa an thi hma si a, upa ber kha kum 13 vel emaw a ni a. Unau pariat an ti a. Tah chuan, a ni lo, a pa thi ta, nu la dam nei tak e. Nau pawm nghal tawh ti khan chhangchhe em em bawk si a. Pa ber thi tawh si a, fate chhawr rual awm si lo kha. Bu ha kan chham ta a. Chuan an venga bu ngah tak mai hnenah khan a va kal a. Hei, kan chhuan kan chham tlat mai, khawngaihin, ṭin khat lek emaw min lo hak ve teh a, tiin an va dil a. Hmanlai chuan inlei hi ni meuh lo a, tikhan a inrusak mai ṭhin ni awm tak a ni. Chu mite chuan bu an ngah em em a, mahse an chhang fithla ṭhak mai a. Chuta kan mitthi ral chanchin an sawina a nia. Kan mitthi ral chuan khami chhungkua an hmuh khan, "E, e, e, lo ngawi reng ro nangmahni chu. Keiman ka rawn zawnsak ang che u," a ti a. Kha mite khan mi hausa khan phal lo mahse, in nghei lovang a ti a. Min rawn zawnsak ta, min rawn pe a, a ti a ni. In mangan apiang in rawn sawi ro, kei chuan nei lo mai la ka ngaihtuah sak ang che u, a ti a ni. Kawng a dap sak a nih chu. Khatiang kha Kristian dik tak a ni tih kha a sawi a, kha mitthi chanchin a sawina khan. Chu chu kan zirlaina mi zirtir a tum, tunkar chhunga kan zir tur a ni ta a nih chu. Pawimawh hle mai. Midangten rahbeh an tawk a nih chuan kan mit kan chhinsan daih tur a ni lo va. A mimal mal ang leh a huho kohhran ang pawhin Pathian hmangaihna leh dikna hmasawn tir zel theih nan eng nge kan tih theih tih kan ngaihtuah tur a ni, kan inzawt tur a ni. Kan khawvel chhe tawh takah hian kan Lalpa felna leh hmangaihna nungchang ṭha famkim ti lang thei tur apiang chu tih kan tum zel bawk tur a ni. Pathian hmel ti lang turin theihtawp kan chhuah tlang vek tur a ni. He ni chu. Vawiin hi kan sawi tawh khan Sabbath ni a ni a. Ho Sabbath ni hlim takin hmang u. Lalpan kan zirlai kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.